Bir de sizin didişmelerinizle uğraşmayalım değil mi? Doğru dersin Gündoğdu abi, doğru dersin de. Bunlarda had bilmezlik var. Neyse biz geçelim. Toy için hazırlık yapalım. Artık beyiniz yoktur Doğan kardeş. Ekmek yediğiniz, can bulduğunuz kaba pislemeyin. Bedeli ağır olur. Ödemedik bedelimiz kalmamıştır kocabaş. Gerekirse bunu da öderiz. Bugün kılıç kullandığın eline çaktım çiviyi. Yarın öteki eline çakacağım. Sonra ayaklarına. En son kendi ellerimle çivileri gözlerine çakacağım. Emrime girene kadar bu işkence bitmeyecek. Ne oldu? Tuğtekin ne diyor babasının sözlerine? O da babasıyla aynı fikirdedir ana. Bir olalım der. Peki ya diğer beyler? Artık onları toyda öğreneceğiz. Sen ne düşünürsün? Benim sözüme Kaya Obası'nda itibar edilmez ana. Öyle değil mi? Vakti zamanında Halep'e gitmeyelim dedim. Dinlemediniz. Başımıza gelmeyen felaket kalmadı. Tam huzura erdik derken yine yollara düştük. Ben gönülsüzdüm. Yine başımıza gelmeyen kalmadı. Ama bundan sonra sözümü dinleteceğim ana. Sualine gelince ben iki oba bir olsun dedim. Yoksa bu kış kurda kuşa yem olacağız. Hem o Moğol keferelerinden de intikamımızı almamız icap eder. Yoksa bu milletin acısı dinmeyecek. Onların acısını dindirmek de bizim boynumuzun borcudur. Müsaadenle. Selcan, gel kızım. Buyur ana. Kızım,
Ahvalimiz belli olana kadar Kilimhane'deki kadınlar Aytolu'nun kadınlarına yardım edecekler. Yeterince yük oluyoruz. Bari bir işin ucundan tutalım. Olur ana. Ben kadınlarla konuşur, gerekeni yaparım. En iyilerini seç. Savaşta kaybolanlara dokunma. Bırak yaslarını tutsunlar. Bizim böyle bir şey yapmaya hakkımız yok. Bari ahalinin yasına mani olmayın. Tamam mı?